Ahora voy a poner regreso de Charizard macabro. Yo creo que les quiero porque están fuera. ¿Quién? Dios mío. Examinador. Vamos. Abuela. Sí. Charizard macabro vuelve. Vamos que de Charizard macabro. Lo voy a subir a YouTube. ¡La pelea! Roberto, venga. Déjame pasar. Robert. Déjame pasar. Abuela, la pelea entre Charizard macabro y la policía. Abuela, la policía está buscando al perro macabro. La policía macabro busca perro. La policía estúpida busca perro. ¡Se escapa del perro macabro! ¡Hay que correr! Y sí que no pasa nada.